Oh Dios, purifícame mi pecador y ten piedad de mí. Bendito sea nuestro Dios perpetuamente, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Rey celestial, consolador espíritu de verdad, que estás en todo lugar, llenándolo todo, tesoro de bienes y dador de vida. Ven a habitar en nosotros, purifícanos de toda mancha, y salva, tú que eres bueno, en nuestras almas. Santo Dios, Santo Poderoso, Santo Inmortal, ten piedad de nosotros. Ábrenos las puertas de la compasión, oh bendita Madre de Dios, pues poniendo nuestra confianza en ti, no seremos defraudados, y por ti nos libraremos de las adversidades, porque tú eres la salvación de los cristianos. Señor, ten piedad, Señor, ten piedad, Señor, ten piedad. Nos prosternamos ante tu purísima imagen, oh bondadoso. Oh Madre de Dios, manifiesta tu poder, porque esperando en ti te clamamos, regocíjate. La memoria del justo es con alabanzas, pero a ti, oh precursor, te basta el testimonio del Señor. Oh Señor, extiende tu mano desde tu excelsa morada, y fortifícame para este ministerio, a fin de que pueda comparecer sin condenación ante tu temible tribunal. Por las oraciones de nuestros santos padres, oh Señor Jesucristo, Dios nuestro, ten piedad de nosotros y sálvanos. Entraré en tu morada por la abundancia de tu misericordia. Oh Dios, purifícame a mi pecador y ten piedad de mí.
Bendito sea nuestro Dios perpetuamente, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi alma se regocija en el Señor, porque me ha vestido con manto de salvación, y con vestidura de júbilo me ha cubierto, como a un novio me ha coronado, y como a una novia me adornó con joyas preciosas. Bendito sea Dios que derrama su gracia sobre sus sacerdotes como mirra sobre su cabeza. Bendito sea Dios que me ciñe de poder y hace perfecto mi camino, me da pies como de gacela y me reafirma en las alturas. Tu diestra, Señor, es glorificada en fortaleza. Tu diestra, Señor, ha quebrantado al enemigo y con la grandeza de tu gloria has abrumado a tus adversarios. Tus manos me han creado y me han formado. Dame entendimiento y comprenderé tus mandamientos. Tus sacerdotes se vestirán de justicia, oh Señor, y tus santos darán voces de júbilo.